Eki talebem bar. Ekevi de alâ oquylar. Amma birisi, böyle bilesiñ, derslerge ciddiy yanaşa, közçikleri parılday, tiline can qurban. Amma ekincisine, eger de men deyim, ana tilini yahşı bilmek kereksiñ, deyim, o maña, Ya ne faydası bar? Baqıñız, etrafımda kimse laf etmey qırımtatarca. Atta anam, babam bile mennen ana tilinde laf etmey. Soñ men oña aytam, Ya toqta, bu etrafını, bu müitni sen özüñ yaratmaq kereksiz. Bizim İstiqbal degen teşkilâtımız çeşit türlü balalar içün yarışlarnı keçire. Eki eñ esas maqsadımız bar, bu, halqımıznı birleştirmek ve ekincisi, müitni yaratmaq, ana tilimizde müitni yaratmaq. Ve bunda, bu müitte balalar öz ana tilini nasıl sevgenini, bilgilerini paylaşmağa areket eteler. Ana-babalarğa ise biz em tasil boyunca olğan suallerni, em içtimaiy meselelerni çezmege yardım etemiz. Yaqında şeerde, mına bizde bizim qırımtatar aydavcıları bar ve marşrutkada men qırımtatar muzıkanı eşittim. Öyle quvandım, yüregim tap kökke yetti. Ve çıqqanda men aydavcığa ayttım, Men sizge teşekkürlerimni bildirem, çünki siz qırımtatar tilinde müitni yaratasız. Mına böyle meydançıqlar bizde pek az. Böyle meydançıqlar çoqça olmaq kerek. Tek mektepte ya da universitette degil. Bir tatlı söz baladan eşitseñ, o qadar quvanasıñ, yani halqımız daa yaşay, tilimiz daa yaşay, ölmeycemiz. Bunı aytmaq kerekmiz.